commencer là. Pour ceux qui ne me connaissent pas, Frédéric Faure. Je viens de 3 extraits relativement courts de quelques-uns de mes recueils. Parfois, il y a quelque chose qui cloche. À cloche-rêve sur un pied, je dors debout. À cloche-pied sur un rêve, je dors sans dessus-dessous. Et cloche, comme je suis, je dors comme un pied, avec un joli rêve au coin de l'orteil pour unique merveille. En ville, rue de Paradis passe un ange, rue de Pic passe une épine, rue des Mésanges passe une pille, rue des Saules se hausse une épaule, rue de Chine une impasse se chine à semer des noises, rue de l'Oise bifurque la Seine, rue de Seine chante Paris, rue de Paris passe un sans souci, et rue de la bonne humeur passe ton cœur, comme si rejoignait le carrefour, menant de la rue de la douceur à la rue du chaud soleil, via la douce merveille du square aux amours. Je te tiens, tu me tiens par la larmichette, tandis que la pluie de tes yeux lave la rue des peines perdues, et que ton cœur, si doucereux, me tient par son amourette un tantinet heureux. Une fille ayant fugué tout l'été a salué Madame Bonnepoire au sens propre comme au figuré. Dans la prairie du prêt à croquer, au petit bonheur le fruit pour bien des papilles et des mamies, préparant un beau gâteau pour chaque papy, cœur plein d'espoir, qui parfois, après avoir mis leur nez dans les mirabelles du verger de Monsieur Mirabeau, on aura la couetche, selon la bonne pomme de la fin de la journée, là où parfois passe un léger casse-noix, des mûres et des framboises qui vont aux fraises, bon goût bien à l'oreille. Bonjour. Après l'abomination, l'espoir, à toi, nouvelle née, en cette année nouvelle, à toi, fillette, petite fille, jeune fille, demoiselle, jeune femme, femme d'âge mûr, femme muage, femme au bel âge, à toi, après l'outrage, tu demeures sous les étoiles de la pensée éternelle, individuelle et collective, en eaux vives et plurielles, en ex-voto au ciel. Je te hèle, t'appelle, t'interpelle, avant que ta peau ne pèle au scalpel de ta stèle. On te dit belle, mais tu es celle officielle qu'on muselle, qu'on attelle sur la haridelle, qu'on ficelle, sans sel ni micelle, puis on la selle, vivante, au revers de la terre, tes ocelles, on morcelle 1 million d'étincelles, de flanelles, de gazelles. Ton nom, elles épellent. Futur ossuaire, bon pour la vipère, pour le vautour. Pourtant, je t'entoure, un rêve de toi, dorsale de pierre, l'espoir croît.
dans un autre ton. Et joli homme, t'as la feuille discornue, ton charme est tout à nu. Joli homme, t'as le rébuc et tout cru, verte laitue, ton petit cœur qu'a tout bu, sans tutu, graine de salade. Alors, hop. Pour revenir un petit peu au thème précédent, avec toi. Pour toi, ce procès mental, post-mortem, post-restante, Cheyenne, ton corps si jeune, mais déjà se profilent les ailes de l'ange. Tu glisses vers l'abysse, dans l'immensité, un aller simple, vers l'absolu de l'humanité. Loin et si près de nous, de nos révoltes, de nos pensées, de nos envies, de et par toi, de et pour toi, traversée multiforme, pour une vie trépassée, dépassée, mes poings délacés, ex voto pour une vie catapultée, balafrée au cutter de l'ignominie, à la peine d'être soulevée, puis déposée à l'abri de la vie, en abside de la mort. Pourquoi? Comment? Et quand? Combien? Jusqu'où? Tu t'engouffres, tu t'emmitoufles, tu t'entunnelles sans flanelle. Et pourtant, tu as joli minois, jolis yeux, joli col, et corps souple. Mais non, ta liberté est de t'entoiler, sans te poiler, du nord au sud et d'est en ouest. Mais le centre de ton corps, le cœur, ne parle pas, il ne doit pas. Seule partie de ta personne laissait visible ton plein visage de belle poupée encore enfant, pommette haute, joue qui accueille la vie à pleines dents. Mais toute vérité n'est pas bonne à dire. Le vêtement long se ferme au dehors, il t'enferme, te referme derrière une corolle bien sécurisée, bien neutralisée, mais guère irisée. Suivant. Bonjour, je m'appelle Victoria Laurence Kravalova et donc je suis une poétesse d'origine slovaque, donc je suis slovaco-française, mais j'écris dans les deux langues, donc je vais vous lire ma poésie que j'ai écrite en français. Ça, c'est de mon recueil Itinéraire des vivants. Loin des autoroutes, le souffle de la rivière se réverbère dans les méandres. Les paillettes du soleil sautillent de pierre en pierre, et les habillants de la plus belle des robes, en écailles éphémères. L'insecte danse sur des vaguelettes, les patins légers, l'air s'amourache des demoiselles. C'est fait turquoise à la recherche d'une âme naturelle. Les nuits jonglent avec les étoiles, les crapauds s'époumonnent dans la tiédeur des épaules. Là où chuchotent les roseaux, un arbre se penche et partage un crépitement d'écorce. Les faits modernes. Les faits portent des bottes, peau en pétrole, talons en pierre de lave, pour piétiner des langues. Quelle essence brûlait et quel dieu priait pour conjurer le sort
des poisons magiques pour voler la face, le souffle éthylique pour faire descendre les bas, sous la peau de l'ivoire et d'onde d'acier, le scintillement d'émeraude sur un flacon de parfum, l'enivrance de classe du luxe dans la gorge. Les fées portent des bottes pour se protéger les orteils en marchant à travers le bruit de la modernité, pour se fondre dans les gouttelettes et crachats mélangés à la poussière. Le bitume éphémère, gardien de notre anxiété, quel fou osera t'enterrer? Encore un. Allez, on va partir sur notre recueil. Le berceau nommé Mélancolie. Donc un dernier poème alors cet après-midi. Une femme urbaine. Incomplète, pourtant une femme accomplie. D'un bond, je traverse les champs urbains, cherchant à remplir cet espace de grains de blé, de sémences à germer, pour combler les rides de la surface ducteuse des épis. Mélanger les vies, celle de la terre, fertile comme mon cœur, et celle des plantes, fragiles et vives, telles les cellules d'un corps. Chaque geste est une danse. Nos têtes, ces coraux dans l'océan humain, bougent au rythme de la respiration. Le gris, le froid des murs qu'on a construits s'effritera un jour, laissera s'échapper le nu de notre nature, le son à l'origine de toute parole, le point à l'origine de tout mot. Les éditions Milo. Ah, mais il a venu me demander de lire un poème, alors je vais non, mais on est... Ok, non, c'est pas un problème parce que j'ai lu ce matin. Bonsoir, un poète ou une poétesse des éditions Milo. Allez, on y va. On y va. J'aime pas le micro, je vous dis tout de suite, tout le monde m'écoute là. Mais Tout le monde. mettez-vous derrière comme ça. J'aime pas les micros, mais il doit se mettre ici, c'est ça? Mettez-vous derrière le téléphone. Voilà. Ah, voilà. Non, j'aime pas les micros, je préfère parler comme ça parce qu'il m'énerve. Donc voilà, je vais vous lire un poème. En fait, je vais vous raconter une petite histoire. C'est que Lula était le premier président à faire une analogie sur ce qui se passe là à Gaza. Et ça a fait un tollé dans le monde. Au Brésil, pentecostal évidemment, il a été exécré. Et en Palestine, il a été déclaré persona non grata. Et j'ai été très jalouse. Je voudrais aussi être persona non grata en Palestine. Et j'arrive pas. Et pourtant, j'ai même fait un petit livre avec ce qui se passe là-bas. Mais enfin, j'arriverai peut-être à avoir ces titres de persona non grata. Et donc, le poème, c'est le fleuve de sang dédié à Lula, persona non grata. J'ai traversé la ligne rouge du fleuve de sang du peuple palestinien. Quelle est la mesure de la douleur pour ressentir la souffrance d'un peuple qui est en train de périr devant nos yeux horrifiés? Quels mots peuvent exprimer le génocide? Les massacres, la tuerie, la boucherie, les carnages, l'extermination, les désastres, les cataclysmes, les catastrophes, la destruction, la dévastation, l'annihilation, les meurtres de masse, la liquidation, les crimes contre l'humanité, le nettoyage ethnique. Vous pensez ce que vous voulez, génocide, pour moi, c'est le mot juste et tous les peuples se valent. Merci. Bonjour, je vais vous lire un extrait de Recueil de Craie de Catherine Poulin. Je suis une autrice née à Paris. Et c'est des textes que j'ai écrits au cours de mes voyages. Feu
de camp. Soir calme ensoleillé, fleuve Saint-Laurent, Canada ensemble, jour trop court, tout droit pensif, parfum léger et subtil, rythme, vague gonflée de tourbillons, écume balancée dans le vent, boîte de conserve autour du feu, jour, nuit et le feu autour de nous. Arriver simplement à se parler, s'écouter, conviction par-dessus tout que c'est beau la vie. Déclaration. Certains se tuent à se le dire. Entre nous, un voyage de douceur. Certains se querellent dans la cour. Dans mon cœur, tout est amour. Le reste me semble si ridicule. Pourquoi penser au futur, puisque rien ne dure? Pensons au présent, car nous en sommes sûrs. Oktoberfest. Qu'est-ce qui se passe? La cabossa está loco. Les Italiens ont débarqué. In Monaco, warum nicht? Oktoberfest attrapé. Mal wieder, betrunken. Baiser ardent volé. Masse d'un litre vidé. D'une masse assommée. Au fer rouge marqué. Biera, Bier, Biere. München, warum nicht? Le dernier. Fascination. Comme ces galérons que j'aimais tant, collectés lorsque j'étais enfant, retitrés du fond de l'eau des océans, multicolores, de mille feux étincelants, aussitôt secs, tout leur éclat perdant. Aujourd'hui, tous ces objets scintillants, mobilier de créateurs, riches vêtements, si tout sortis de leur environnement, tout leur charme attractif perdant. D'une personne, j'en dirais autant. S'emparer des choses et des gens attirants, ils deviennent alors secs, plus aussi brillants, protocole, artifice, ou art de vivre séduisant, insaisissable moment, du milieu dépendant. La magie, hors contexte, n'opère plus autant. Je m'appelle Gisèle Maillel-Bagnac. 3 petits poèmes extraits chacun d'un des recueils. Donc le premier, L'instant danse, suivra. Poème un peu grave malheureusement. Au pays de trop loin. Sur un trottoir bondé, au petit matin gris, 2 amoureux se fondent, étreints de désespoir. En un baiser ardent, sur un sol dépotoir, pour sceller leur amour, bravant la barbarie. Soudain, elle recule, agrippée d'une main qui la pressait d'aller vers d'autres horizons. Un enfant sous le bras, pauvre petit maillon d'un monde déchiré, sans joyeux lendemain. Elle doit fuir la guerre, mais lui doit demeurer. Elle gravit les marches d'un long bus salvateur, se retourne accablée et le visage en pleurs, pour crier en silence un amour piétinant. Mais son homme vibrant, happé par cette foule qui repart vers le feu, la guerre et le néant, a déjà disparu vers l'Orient rougeoyant, dans l'inconnu total, jonché de nids de poules. Quand se reverront-ils? Pourront-ils se parler? À l'heure du progrès et de tant de ressources, le dessein d'un seul homme, aveuglé dans sa course, scellera leur destin par les bombes criblées. Colombe de la paix, va donc hanter ses nuits.
ôter de son cerveau toutes ses vanités et dire à l'égaré toute l'inanité de penser qu'au bonheur, la guerre est sauf-conduit. Que des ondes d'espoir et de fraternité inondent l'univers et étouffent la haine. Parsemons nos chemins de myriades de graines d'amour et d'empathie. Dansons la liberté. Alors un autre style, complètement, on pourrait dire facétieux, convient l'éveil. Un chat m'a éveillé ce matin doucement, avec son dos caresse, avec sa langue amie. Un chat m'a embrasé, ô délicieux tourment, ronronnant son plaisir, susurrant à demi. Il a tout visité, les rondeurs de mes hanches, ma peau horripilée de l'émoi qu'il créait, mes bras qu'il enlaçait, mon corps et mes mains blanches, les courbes de mes seins au matin qui pointait. Mon chat m'a emmené lentement, pleinement, au pays de très haut et en éternité. Il a porté mes sens au tendre firmament du bonheur qui explose en intériorité. Ô chaton d'élégance, doux abyssin d'empire, de mes sens, en tout lieu, tu seras le pacha. Car à vous qui lisez, je dois enfin le dire, ce chat est merveilleux, mais je n'ai pas de chat. Et là c'est une histoire vécue. J'étais dans une première vie enseignante à l'école primaire. Et puis il y a les fameux cadeaux de fin d'année. Ça a été le cadeau le plus surprenant et j'aurais voulu ne jamais l'avoir. L'écu du roi, L''ECU bien sûr. Mais l'écu du roi, un choc. À Elisabeth Giordano, ancienne élève de CA1. Tresse brune et visage d'ange, je n'oublierai jamais ton nom. Tu étais douceur de mes anges, élégance et application. Et c'est à la fin de l'année qu'avec ta candeur impalpable, sur mon bureau tu as posé un cadeau plus qu'inoubliable. Vous étiez tous en train d'écrire la difficile relation entre un petit prince en délire et une rose en perdition. J'ouvre discrètement l'offrande, sans bruit pour ne pas déranger. Mais que ma surprise fut grande quand mes mains l'eurent déballé. 45 tours, mais c'est peu dire, de grivoiserie débridée. 45 tours, c'est ce que firent mes sens chamboulés par l'idée. Disque paillard de bas étage, où le croulant et la nana criaient leur vil libertinage à la chatouilleuse en émoi. Un ricain soûl, à qui mieux, lorgnait le baiser hystérique, et l'innocence et le vicieux raillaient le bègue et la pudique. Que la pochette était trompeuse, avec ce bel écu du roi. Tu avais choisi, très heureuse, ce disque en toute bonne foi. On l'écoute, maîtresse, on l'écoute, dirent ensemble les ricains et bas. On n'aura pas le temps, sans doute. Le petit prince n'attend pas. Il a beaucoup à vous apprendre, de la poésie à donner, et c'est lui qui vous fera comprendre qu'il est 1000 façons d'aimer. Que les adultes se délectent de ce genre d'idées, pourquoi pas? Mais cette pensée me débecte qu'un enfant puisse y avoir droit. Honteux, piètre camelot, qui sans vergogne avait vendu à un enfant, 12 angelots, ses récits de bonheur déchu.
lire des extraits de mon livre Propos en liberté, paru aux éditions Unicité, avec une préface de Paul Ardenne, qui est commissaire d'exposition, beaucoup axé sur l'écologie. Donc un petit extrait. Une conduite. Il y a des blocages, des cortèges voulant se tendre la main. Leur route mène sans cesse à l'inversion complète. Elle est comme un cercle sans fin. Désormais, au premier rang, on avance rapidement. Le passage est soudain libéré, des prises de parole sont prévues, des hélicoptères surveillent la scène, mais tout le monde s'emballe. La manifestation du nombre se branle dans la confusion quand une marche au palan fait son entrée dans l'arène avec un stock de pierres vertes. J'avais a priori prévu d'aller à l'affrontement, dans un temps qui compte double, installer des sources, mettre plus d'eau à l'endroit de cet endroit sec. Mes amis m'appellent droit de l'homme, dit-il, écoutez bien la façon dont je transmets la mort à vos frères. Avant l'orage, qu'est-ce qu'un instant? Un groupe d'affinité. On n'est rien. On n'a que nous-mêmes. On sera bientôt préparé sur le terrain. J'ai fait chaud dehors, on l'a senti rien qu'en ouvrant la fenêtre. Envoyez les miettes, les esclaves du pouvoir. Nous vivons le scandale comme une arme préférée. Chaque rendez-vous aura une porte. Ils viennent d'hier, ceux-là, tu as vu? Mais moi j'ai une approche différente, une sorte d'attente. Cendre, c'est la fin d'un monde. C'est ce qui m'accompagne dehors. Des petits mots partout collés sur des affiches. On les plaque sur des clones. Je viens rechanter la petite musique des âmes souffrantes, pas celle des choses indifférentes. Face à vos cinémas de diversion, je viens ici pour la musique. Il pleut sur les toits. Fraternité, égalité, liberté, fin, moins fin, c'est normal. L'herbe ne repoussera plus. Que signifient les rêves prémonitoires? Journal d'une exposition. C'est plus court, les gens rentrent par deux, une fois entrés, on peut venir les voir. Comme on passe, ils nous voient passer, ils nous disent des choses, ils viennent nous parler. Il n'y a plus de voiture, c'est une sculpture. Ils rentrent, ils sortent, on devient des objets, on voit qu'on est vu, on regarde, on est regardé, on passe, ils passent. Je ne sais pas ce que tu en penses. Tu deviendras. Bon, allez, ailleurs, pareil qu'autrefois. Le cœur fondant comme un chocolat, chacun amène ses propos. Tu te rapproches à chaque fois de la table de multiplication des lois. Partant partout du caniveau, de vieux ciseaux deviennent des oiseaux. Ce qui est attaqué toujours, c'est la possibilité d'attaquer. Petite machine de guerre avec une épaisseur tactique, je fais ce que je ne pourrais pas faire après. Tu m'avais laissé un message. Je vous ai vu une fois de loin, vous colliez des affiches. Qu'est-ce que je deviens? Le temps passe vite. Il faudrait que je trouve un système pour l'année prochaine. En ne m'y connaissant pas, en apprenant à inventer, en m'appuyant sur le passé, sachant qu'il y a des choses en toi que tu peux faire et que tu ne fais pas, avec la poésie dans ta tête qui peut déplacer des montagnes, j'appelle pour vérifier que tu as bien laissé la lumière allumée. Mon cœur t'appelle, j'ai choisi ça. Merci. Merci bien. Bonjour, Linda El-Bachir, la plupart me connaissent sous le nom d'Annalina sur les réseaux. Je suis arrivée un peu en retard, je suis désolée. Je parle plus fort, pardon. D'accord. Donc je vais vous lire un texte que j'ai pris au hasard. La course du temps. La course inexorable du temps, insupportable à mes yeux. Les fils d'argent dans ma chevelure, témoins muets du temps qui passe. Mes rêves en rang serré, attendant patiemment à la porte du passé. Je ne veux plus faire semblant. Je ne veux plus voiler une réalité criante, mais accorder crédit à l'incertain lorsque la certitude s'impose. Je n'ai pas la patience d'attendre, ni la volonté de poursuivre des chimères. Je n'ai pas le temps de supposer, ni la force de croire en des lendemains flous. Je veux laisser s'évanouir le souvenir, laisser mon cœur apaiser ses blessures anciennes et l'on attend enduré.
Je veux ouvrir grand la porte à la lumière du jour, pour que le soleil de demain y trouve sa demeure. Il me reste juste assez de temps pour vivre, pour embrasser une réalité dénuée de doute. Une poignée de rêves me suffit, quelques lueurs d'espoir, quelques délires littéraires, une plume trempée dans ma sensibilité à fleur de mots, et un paquet de feuilles pour abriter mes sauts d'humeur. Mes fantasmes, mes chimères, mes amours impossibles, mes récits abracadabrants, ou simplement les moments de faiblesse où je déverse sur le papier mes tourments pour m'en libérer. Au bout du compte, le bonheur ne requiert guère d'artifice. Il se nourrit de l'essentiel que nous possédons. Nous pouvons toujours espérer, rêver, désirer, mais jamais au détriment de la quiétude dans nos cœurs, ni de la sérénité de nos esprits et de nos âmes. Voilà, merci. Le dernier. Je peux en lire plus ou un seul? Oui. Alors, je vais vous lire un poème d'amour, parce que je trouve que le monde manque d'amour. Désolée, je suis un peu... ça fait longtemps que je n'ai pas pris la parole en public. Le poème s'appelle « Je t'aime ». Ce mot signe d'amour, ce mot devenu tabou, devenu secret, qu'on veut tous entendre mais qu'on s'interdit souvent, parce qu'on n'a pas appris à le dire, parce que c'est un tabou dans notre société. Qu'a-t-on appris à dire? Qu'a-t-on appris à faire? À nous insulter? À nous détester, à nous déchirer, à nous cacher pour s'aimer? Je t'aime, ce mot si doux, si beau, si profond. J'aime te l'écrire, il te dit l'amour que je te porte, tout l'espoir qu'il me ramène, tous les rêves qu'il sème en moi, tout ce qu'il ravive et que je croyais d'un temps révolu. Je vais t'écrire et rallumer tous les feux qui sommeillent en toi, qui n'ont peut-être jamais brûlé d'amour véritable. Je veux t'apprendre à m'aimer d'un amour fou qui va dénouer ta langue et t'apprendre à me chuchoter des mots doux, des mots fous, des mots brûlants d'amour. Je veux t'apprendre à m'ouvrir ton cœur en toute confiance et à me dire tes attentes, tes rêves les plus secrets, tes peurs, tes désirs les plus fous, t'apprendre à te confier à moi, à poser ta tête sur ma poitrine pour y trouver toute la tendresse et tout l'amour que peut avoir une femme. Je veux t'apprendre à rêver avec moi, à aller de l'avant pour réaliser nos rêves, aussi fous soient-ils, car rien n'est jamais impossible. Je veux t'apprendre à oser les mots, à chercher ceux qui expriment le fond de ton ressenti et à le dire, t'écouter, te lire et te laisser voir l'effet qu'ils peuvent avoir sur toi, sur moi, sur nous. Je veux t'écrire mon amour de mille et une manières, dans les langues parlées, dans les langues des signes, dans mes poèmes, dans mes écrits, dans mes regards, dans chacun de mes gestes. Je t'aime. Ce mot ne me suffit plus pour t'exprimer mon amour. Je t'aime. J'ai envie de te le crier aux yeux du monde, le répandre comme hymne dans la nature. Les oiseaux le répandront partout. Il fleurira en jeunes coquelicots sur tous les rivages, dans tous les champs. L'air sera alors parfumé d'amour. Le bonheur sera répandu, comme il dit en nous. Je t'aime, j'ai envie de l'écrire dans le ciel, sur les étoiles, sur la lune. J'ai envie de l'écrire sur tout feuillage. Que chaque paysage te rappelle mon amour. J'ai envie de te l'écrire sur les nuages, qu'il soit peint sur chaque goutte de pluie qui en tombera. La terre sera alors arrosée d'amour. Tout ce qui poussera sera amour. Tu en seras submergé, où que tu ailles, où que tu as... Où que tu ailles. Pardon. Je veux t'apprendre à m'ouvrir. Non. Où que tu te trouves,
Je rêve de toi, ami de mon cœur. Je rêve de toi, partie inséparable de moi-même, la meilleure sans doute. Je rêve de toi, mon tout qui me contient, qui me renforce, qui me ressource. Je rêve de toi partout avec moi, dans mes marches, dans mes arrêts, dans mes poèmes, dans tous mes écrits, dans mes silences les plus profonds, dans mes cris les plus assourdissants. Je rêve de toi dans mes rêves, dans mes quêtes, dans mes révoltes, dans mes attentes, dans mes acquis. Je rêve de toi, espoir, aussi impossible soit-il. Je rêve de toi, les yeux ouverts. Je t'aime, et les mots ne me suffisent plus. Je t'aime, ce mot si doux, si beau, si profond, il change la vie. Alors dites-le. Dites-le à ceux qui vous entourent, à vos mères, à vos filles, à vos sœurs, à vos femmes, à vos amis, à vos proches. Il rend heureux car il est doux, il est beau, il est profond. Merci. Alors, rebonjour. Alors, tout à l'heure, on a eu des textes forts qui ont été lus par Emma Filao, voilà, sur l'enfance, sur des choses qui ont pu être douloureuses. Et du coup, j'aimerais vous lire un texte que j'ai dédié au docteur Muriel Salmona, si vous la connaissez, elle est psychiatre. Plutôt, je me suis résolu à exister parce qu'il me fallait bien. Sans autre justification, il me fallait rentabiliser ma naissance, honorer celle qui s'est acharnée pour qu'elle ait lieu. Avec le temps, j'y trouve un intérêt restreint, je ne sais plus quoi en penser. À l'origine, il n'y avait rien. Et de ce rien est née la douleur qu'il y ait quelque chose. Car ce rien n'était pas celui de l'accalmie ou du vent qui passe entre les feuilles. Non. Ce rien était celui de la négation de soi, de l'ordre de ce qui s'oppose aux choses de la vie. Il a fallu composer avec, prendre racine dans les espaces où la nature était morte. Malgré tout, et surtout parce qu'il le fallait. Parce qu'il n'y a rien d'autre à faire qu'avancer entre les incertitudes. Comme un vétéran d'une guerre sans honneur, un soldat qui est tombé sans avoir combattu. Je me relève sans avoir de médaille ou simplement de main tendue. Qu'importe. Qu'importe l'ignorance des autres, qu'importe le silence où il devrait y avoir du bruit. Qu'importe parce que nous avons survécu. Nous avons survécu à la ruine du temps jadis, à l'effondrement de ce que nous croyions être nous. Une fin du monde plus qu'un monde sans fin. Mais l'apocalypse n'a pas eu lieu, du moins, j'ose le croire. Pour d'autres, les morts se sont réveillés, pour enfouir les personnes qui ne pouvaient pas y faire face. Pour les autres, nous avons survécu, et pour combien de temps? La guerre injuste des hommes m'a touché en plein cœur. Faudrait-il que je n'en sois plus un? Pourrait-on dire que cela réglerait le problème, réglerait tous les problèmes? En attendant de savoir, il faut prier pour que rien ne bouge, pour que le détonateur reste grippé, pour que les mines posées à tort épargnent les civils. Quant à moi, je quitterai ce monde s'il faut éviter que mon état n'aggrave celui des autres. Pour l'instant, je suppose devoir me réjouir d'avoir échappé au massacre, celui de l'intelligence, celui de la raison, mais par-dessous tout, celui du cœur. Lecteur qui prétend me connaître, sache dorénavant que mon apparente quiétude cache les ravages enfouis de la mémoire suppliciée. Je vais en lire un deuxième en vers cette fois-ci, qui s'appelle « Quand l'amour sonne à ma porte ». Quand l'amour sonne à ma porte, mais que le diable l'emporte, je ne veux plus jamais voir le sentiment du devoir qui s'éteint quand sonne l'heure des jours dénués de couleurs. Quand l'amour sonne à ma porte, mon courage se déporte et se perd entre ses yeux qui me font me sentir mieux et m'enlèvent du langage tout ce que j'ai de bagage. Quand l'amour sonne à ma porte,
et l'horreur que ça comporte. Je suis toujours en retard, mon cœur bat comme un motard, je me sens si misérable d'être à nouveau vulnérable. Quand l'amour sonne à ma porte, il n'est rien que je supporte, mes sens partout en éveil me font passer au vermeil, toute forme de repos m'apparaît hors de propos. Quand l'amour sonne à ma porte, j'évite qu'on le colporte. Je ne sais jamais quoi dire et commence à me maudire. Je me perds dans le silence qui me mène à la démence. Quand l'amour sonne à ma porte, chaque fois je le reporte, ce moment chargé d'espoir, où enfin je me déclare pour défaire la distance, pareil à une sentence. Quand l'amour sonne à ma porte, je me sens tel un cloporte. Quand je gis le soir couché en rêvant de son toucher, et m'endors comme un chimère, puis dans un salut amer. Quand l'amour sonne à ma porte, la langueur que ça m'apporte m'amène à fuir le contact du désordre avant l'impact, et je souhaite dans mes rêves que mon désarroi s'achève. Quand l'amour sonne à ma porte, vu le peu que ça rapporte, je préfère abandonner. Là de m'être tant donné, je gis sous la couverture, rejetant les ouvertures. Quand l'amour sonne à ma porte, la surprise me transporte. Quand j'entends la sonnerie du bouton endolori, je vais fuir l'exil du jour, qui est là depuis toujours. Merci. Bonjour Azul, je m'appelle Amar Gassem, je suis auteur d'expressions berbères, mais là je vais vous lire un texte d'un ami poète qui n'est plus de ce monde. Il nous a quittés en 2007, le mois de juin 2007. Le texte est intitulé « Les plaies obscures ». Il ressemble à l'arbre calciné, ces êtres qui souffrent d'avoir le cerveau plaie dans leur existence douleur et d'avoir à émettre le même cri à travers les siècles et sur toute la trajectoire du mal venu de l'Est sur les rayons du séduisant soleil. Ainsi s'est brûlée cette partie de l'Afrique qui a dû perdre toute sa Méditerranée pour gagner l'arabique terme qui la nomma Maghreb. La terre africaine est hantée par l'identité avant l'homme africain. Cette fraction de la géographie s'est ouverte comme un éturé pour coucher la douleur de noms perdus dans ses entrailles de sable, berçant la révolte comme un enfant muet. En même temps que l'homme nord-africain est né, le cri étouffé qui sonde la profondeur de la douleur dans cette obscurité plaintive, pas même cette conviction naissant du seul fait d'exister. Le poème n'est solution qu'à peu de choses dont nous souffrons. La corruption fait chanter, fait danser et fait peindre l'utilisation de l'art pour ces absurdes fins idéologiques qui donnent l'image erronée du désarroi des peuples. Seul le dérouté a droit de voir les choses aller pour le mieux, puisque l'heure est à l'angoisse. La lutte à mener sera peut-être dictée par les tues de l'univers carcéral et les larmes de ce dont on étouffe le verbe. L'unique lieu où le Nord devra retrouver son Afrique et l'identité ces peuples brisés par l'anonymat n'est rien d'autre que l'optimisme. Alors les plaies du temps ne seront plus obscures comme celles du passé et celles du présent, mais de simples blessures qu'une simple fois en l'avenir peut traiter. Notre espérance prendra forme dans la partie non atteinte des cerveaux humains pour développer la plainte des ethnies déchirées qui n'acceptent pas de mourir. C'est toujours contre la mort que nous poussons le cri, et c'est le cri qui justifie notre mise au monde pour nous donner un nom. Il suffit de vivre pour ça, car même mort, notre tombe doit avoir un nom et un pays. Arezki Ben Saad.